Oni Bulaya kere. Eyalama noi, ilolo arai aparan na ejokuna na aposik na alot ejok, naarai erai apotu atumunak. Ijeni jo etiono jo airam epuc do mam ituŋa aponere. So nasodit ber ikoto aisialamikin atumunak naarai apotu da enerata, alimutu, ido esianakini. So apotu, enerata, esianakini, ido epone itei aso, itei bala amisikisi. Naarai kopana apotu eŋitata ebe lubaŋa ekots abunere aswam projects, itei so ituŋa kere ekwenyete. So akes polo ebe alom kwana epudi ŋon lo anyuunut Mubakor. Alom epudi lo ajenun ebe ebeit aswam ikapun. Alom epudi lo ajenun ebe epone lo ŋes itiŋere business, epone lo ŋes itiŋere ebele. Akes polo ebe erai kwana cut ibore na ajokan, ido isinyikoikit eoŋ kapa lo itemonokini ebe okaru ŋon ekoto bobo aitemokin lo ikonai lo ejok noi. Ido oround kaŋon inyo? Kaŋon ikaru. Iboŋok ijo akon aŋiset na itamit ijo lem aiworot kane ejaas atumunak. Eteŋo bala akoto aisialamikin Lasuba naarai aboŋokin ibore idiope na amonyi ŋa etau noi, ŋes aanyun ebe iyauni atumunak nepepe. Iyauni atumunak nepepe anu einer eporoto, anu einer eporoto ediope, anu aisisianakin, anu anyuun Mubakor. Ibore ni itapasi ŋa kere ŋes anyuun Mubakor. Ido akoto ŋa aisialamikin Doctor Ekure, Ejakait David Calvin, Papa Ejakait Opul Joseph, akoto aisialamikin kes noi anu aisisianakin. Noi noi Okoit, akoto aisialamikin noi Ejakait Okoit, anu aimor keda atumunak luce, epone lo epedoritor ŋesi. Akoto aisialamikin Ejakait Emma the Great, naarai apotu aimor kede luce inyo, luce ituŋa. Ido akoto ŋa aisialamikin apugan, iyalama noi, naarai egaŋ apugan so. Einer nabeit egaŋ apugan so, NRM Secretariat egaŋ so, Teso Affairs egaŋ so, so ikoto aisialamikin noi apugan, ido ikoto alimun ebe ilosi so atupakin atumunak lu teni kwap, aanyun ebe edumunete kesi inyo, edumunete aisisianakin na abeit, ido da edumunete aisisianakin na abeit, ogeutu inyo, ogeutu projects. Ibore ne epol ŋes kes aswam isirigin. Akiro nu ebeit, ikoto akiro nu ejaunos kaŋon ikaru, kaŋon ikaru. Konye kakwana idaun adumun etimu, kakwana apotu kwana, ebu etimu, ikoto aikwaikin ai, ikoto aanyun ebe itupakin atumunak lu aisisianakin, konye akiro nu ebeit ajaunun kaŋon ikaru, kaŋon ikaru. Ido ebeit imacet ajeni ŋo ebe iboŋori teni imacet kwap, toma district an, tetere isisianakini, tetere iyapiete luce atumunak da luma epedor abunere lailo.